Azul fell-awen a Leqbayel anda ma tellam. I leɛnaya-nwen, i leɛnaya-nwen a Leqbayel kamel, i leɛnaya-nwen, partagit tagi, i leɛnaya-nwen, slet-iyi-d. Voilà la haine des Arabes envers les Kabyles, la sommité de la colère envers nous. Ad t-id-iniɣ s taɛrabt. هذه هي شدة البغض والكراهية اتجاه القبائل. Ad t-id-ɛawdeɣ s teqbaylit. D tagi i d ddɣel aberkan yesɛan acciwen ar tama-nneɣ, ar lǧiha-nneɣ, neɣ ar lǧiha-agi d taɛrabt, ar tama-nneɣ. Acuɣer i d-nniɣ lehdur-agi a lmumnin? Slet-iyi-d mliḥ. Wwḍent-iyi-d snat les vidéos, neɣ tlata, am kunwi wwḍent-ken-in. D tameṭṭut s lḥiǧab, ad tt-iɛin Rebbi. Acu tekteb sufella-nni? La les Ifian, la les Soummam, la Baris, la Maɛtub, la Baris. كاين غير نوفمبر هو البيان akked Ɛebdelḥamid ibn Badis. Am akken zeɛma kan نوفمبر هو البيان, am akken d nutni i yessufɣen Fransa. Asmi Leqbayel ttjahaden lǧiha nniḍen bla mudreɣ-d وشبيهم زواو مع نصارى. Toutes les forces de la France envers la Kabylie. L'opération Jumelle, bla ma nniɣ le congrès de la Soummam deg Ifri Izellagen. C'est incroyable. Ah. Imi tennam a Leqbayel, ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, yenna-as Maɛtub, 62 ma s-necfu, nɣil d amezyad n lehna, wala mugadeɣ yiwen. Nerfed leɛlam ncennu, aql-aɣ nessufeɣ Fransa. Maɛtub yenna-as, bu uɛmam asmi t-nettu, nekk ad s-iniɣ agerfiw asmi t-nettu, isemmer burku, yessenṭeḍ di mkul lǧiha, yufeg-d lḥezn am abbu, yeqqim-d uɣurru, tirrugza tenza s rxa. Ayen akken tezgel l'avyu, wwin-d ccmayt d trika, i tmaziɣt uccen la iḥekku, yeqḍa-d tezdeg d lḥerma, yekker s axerfat yehdu, ad ffɣen ɣer zzhu, ad ɛeggden deg yiwet lḥara. Ad d-iniɣ awal-agi, ini-as i tmaziɣt uccen, imi meskin d tamaziɣt, c'est normal. Amek tura ad d-iniɣ i teqbaylit uccen la iḥekku? Acu ad d-iniɣ awal-agi? Axxam n Massinissa akked Jigirta akked Gaya akked Wahal, Sirta yuɣal عاصمة الثقافة العربية. D ayen ur nettrus di lmizan. Si tmurt imawlan ad teqqleḍ d aberrani. Incroyable. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, slet-iyi-d i leɛnaya-nwen tayeḍ. Les partis politiques-nneɣ. Docteur Saɛdi, c'est un grand. Ayt Ḥmed, c'est un grand nniḍen. Akka. Docteur Saɛdi, maɛlic, ad s-nini laïque. La laïcité. Yewwi-d abrid la laïcité, yexmel débat netta d Ɛebbasi Madani, win, win, win. Lmuhim, ad s-nini Docteur Saɛdi d-yettawi ara les voix ar Waɛraben. Akka. Yettawi-d ahat ar Icawiyen akka ciṭuḥ neɣ ayen, lmuhim, c'est de l'anti-kabylisme, ulac akk lehdur akk. Ayt Ḥmed, iwa Ayt Ḥmed a Rebbi. Ma Ayt Ḥmed yessen taɛrabt, yeɣra taɛrabt, Aɛraben ur ttawin ara taseddut, laïque neɣ contre l'islam neɣ wihin. وما أدراك, ad d-iniɣ Ayt Ḥmed, l'homme géant, وما أدراك, l'international socialiste, yeɣra ar ɣur-s Bill Clinton. Ama akka ḥaca Bill Clinton i yeɣra, wagi c'est un président, ɣran des ministres, aṭas n lɣaci i yesɣa. وما أدراك. Iban, xemmet ar deffir, aṣḥab n FFS neɣ Leqbayel i d-islen, ur d-yettawi ara les voix ar Waɛraben. Parce que c'est de l'anti-kabyle. Sɛiɣ ameddakel-iw i lweqt-nni. Yesɛa ameddakel-is akkagi, wihin, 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 ini-as, ɛla ma nettvuṭi, ini-as, nettvuṭi ɛla Ayt Ḥmed, bien sûr, ɛla Ayt Ḥmed, acu yesseḥrag ay yettili. Ini-as, ṣaḥ, nnas mlaḥ. Ini-as, ur ɛla ma nettvuṭi. Ayt Ḥmed qal, lazem tvuṭi, ini-as, wala ma neqder nvuṭi ɛlih. Ha-tt-a tura l'anti-kabylisme. Parce que c'est des berbères, ay tsemḥem i leɛnaya-nwen, c'est des berbères arabisés. Ils sont plus venimeux que les arabes. Et c'est une réalité. D ayen yellan i d-qqareɣ. Ula ma ugadeɣ yiwen. Win yebɣan ad d-iruḥ ar Priba, Ɛẓazga, ad xedmeɣ yis un débat, ad hedreɣ yid-s. C'est incroyable. Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Semḥet-iyi, aḥeqq Rebbi, c'est sérieux, c'est des analyses profondes i xedmeɣ. Wellah, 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 astafirullah ya Rebbi. A lukan ad walin lɛebd iṣubb-d deg igenni akkagi, s leɛqel, au ralenti. Ad d-yers lqaɛ, ad sen-yini s teqbaylit nekkini, iceggeɛ-d Rebbi d nnbi. Ad sen-id-yessefhem umbeɛd s taɛrabt, Leqbayel fehmen toutes les langues, anar, wellah, mumnen. Amek ara xedmen? Hadu, waxat, حنايا هادو وقيلا عندهم ربهم وحدهم. Iwernu yedda-d di Lqur'an, الله وحده ولا شريك له. Mi ara walin d aqbayli i d-iṣubben s wagi, c'est un exemple i wen-d-fkiɣ, jamais ad amnen. Ih, ur neẓra d acu d-nhedder. Ah, d aṭṭan aqdim wagi, c'est une maladie incurable et contagieuse. Wellah ma rniɣ-awen-id awal a Leqbayel, ur ẓriɣ ara, gguman ad dduqsen, gguman ad akin. Ata fkiɣ-awen-id des exemples, yax. Akka. Anker wayeḍ, acu i d-iqqimen n temɛict n ccarika akked lɛibad am wigi? Acu i d-iqqimen? Ha? Acu i d-iqqimen? Ah, ya Rebbi, akka i s-yenna, llan kra n ixebbzist, mačči akken ma llan kumasin dduqsen-d, ɛla kulli ḥal, llan wiyiḍ d tin akkenni, ass-agi aqbayli iqebbel kulci, melmi s-id-sefren d tazza ad yali. Iwi. Anda yella nnif, anda-ten, anda yella nnif, anda-ten wid fi nettkel? Anda, ḥqa, anda llan lefḥul, anda-ten wid fi nettkel? Ṣṣɣar n lemtul qeblen uɣalen d lemtel. Anda yella nnif i fi ɣ-ttweṣṣin lejdud, d ayen yeḥfa ssif i yesseɣrasen leqyud. Nnger-ik ay ul, yedda-d wedfel deg uneznaz yefsi yuɣal d aḥemmal. Nnger-ik ay ul, izem yellan yessexlaɛ yedda d arbib s učamar, wagi bla ma nniɣ-d ɣef acu. Nnger-ik ay ul, imru, astilu, imru deg ufus umedyaz, yellan zik s lqima-s. Nnger-ik ay ul, yeqbel yuɣal d aɛekkaz, yettcuciɛ-d s ayetma-s. D laẓ uqerru i d aɣ-yeǧǧan nessusem, ur nhedder nettḥessis, nuggad ad ɣ-teḍru am win umi ččan aɛwin. Bexxren-as, ad k-ččen aɛwin, ad k-bexxren, ad k-xedmen lbaxur s učamar. Nnger-ik ay ul, nuggad ad ɣ-teḍru am winna umi ččan aɛwin, sefḍen-as imeṭṭawen. Ad k-ččen aɛwin-inek, ad k-ččen lḥeqq-ik, u ad k-xedmen akka, ad tettruḍ, ulac acu ara teččeḍ, ad k-xedmen akka, ad k-sefḍen imeṭṭawen. Ah, lmumnin, wallah, ḥaca lḥeqq i heddreɣ i ddunit-agi. Wallah, wallah, wallah. Toutes les portes sont fermées. Ulac ay yekkaten ara f iqerray-nneɣ. Ay iqerra-nneɣ i ttafen ddwa, akken i s-yenna Dadda Mhenna Uzayen. Fettun-aɣ-id nettamen, ad s-id-ɛawdeɣ, Allah ɣaleb, ḥemmleɣ Mhenna. Fettun-aɣ-id nettamen, yenna wihin, yenna wa. Ur nuḥtam mi d aɣ-ddmen, sɣamen-aɣ anda sen-ihwa. Mi d-tban tidet ad tt-ɣummen, aɣ-d-smeznen tiliwa. Aseɛdi d wi ssusumen, deg iqerra-nneɣ i ttafen ddwa. Nɣil lhemm yettfakka, yeqqim almi ɣ-t-snumen. S idis-nneɣ ay d-itekka, yekcem-d ula s ixxamen. Atan yekcem-d ar ixxamen. La Kabylie, elle a été abandonnée. Nenṭer, nenna-d ayen akka, nnan-d d kenwi ay d imcumen. Ad teqqim-aɣ-id JSK, ula d tagi ad s-tt-sɣimen. Mhenna Uzayen d lwali, 5 snin-agi d-yessufeɣ taɣect-agi. Ur s-id-sɣamen ara. Cwi, lḥemdullah, tura, cwi, lḥemdullah, JSK yefka-yas-id Rebbi irgazen. Hommage au grand Asellal. Tanemmirt-ik, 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 tanemmirt-ik. Akked wid yellan deffir n JSK. Ihi, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi yi-d-tesmeḥsem. Win yebɣan ad yi-iẓer, win yebɣan, win i yi-kerhen neɣ lḥaǧa, ma d argaz ad d-iruḥ ar ɣur-i, ma iwala ḍelmeɣ i lehdur-agi, ad d-iruḥ ar Priba, Ɛzazga, Mulud Ǧab, Ǧabla, nekk cwiya n Ǧabla, acu semmaɣ iman-iw Mulud Ǧab. Tanemmirt-nwen, ẓriɣ d acu heddreɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i fi laman.